Katika kupambana utakutana na magumu, utakutana na changamoto. Tunapozungumza juu ya kupambania, lazima kuelewa kusudi ambalo Mungu amekupatia. Ukishaelewa, basi utaanza kupambana kwa ajili ya kusudi hilo ambalo Mungu ameliweka mbele yako. Nilifurahia maneno haya, anasema kuna kuelewa ile goal, lakini pia hilo kusudi linaweza likawa personal, ambalo litakufanya uwafikie watu wengine, na linaweza kuwa katika mazingira ambayo unajiuliza, hivi kusudi la Mungu inakuwaje? Mbona mimi ni mimi? Je, hili ni kusudi la Mungu? Maisha ulio nayo, nafasi aliyokupa, ni eneo ambalo unatakiwa ulipambanie, upambanie hilo kusudi la Mungu